Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arkan Times ottu añí onorar bái Jafar Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja onorar hañsé short gorí ekkán message loiyére házir óiyi. Ze message cánor mazé añára onorar loiyére bicí milaiya asé fán lage, hétolla buli. Rohingya zatittú e kissá gán fúnedde óite gile óite fare kessú ekkán añárar koumor bútore changing, bodolawa kessú aít fare falla, eilla ekkán báfani loiyére, uggúa maiyafua, nojuwan maiyafua, elomdar maiyafua, cúndor maiyafua, ze maiyafua yáni ki nizore nize muntu life aiyédde yián kucíc gorí nizor zindigire cúndor goríbella buli, ekkán cúndor zagat biya óibella, cúndor zindigi guzara goríyére de asé, solafira gorí faribella, maiyafuar bafor mazé ekká gorif dehe halotorore, maiyafuaye lekáfora goijjé de hísafe nize baze kucícor zoriya ki gorí fare sai buli hoi, kucíc gorát asé, kucíc goitté goitté maiyafua bilkul nakamiyabi ói giyói. Nakamiyabi ówar zoriya maiyafuaye nizor kamrar mazé, nize kamrar mazé bon gorí, perecani gorí gorí, héilla gorí gorí táke. Arek din bafor nozoror mazé mamela yián foijjé maiyafua íbattu. Héilla kiyá perecani ói ar halotot kiyólla guzara gorér, héilla hoiyére. Zeilla niki añára Rohingya zati hámica hodúggun kucíc, hodúggun mamela ókkol goitté goitté añára bicí perecanit adde, bicí behalotor mazé zeilla niki así, duniyaidarir mazé, itar lati, itar mutki, itar guca, itar illa galagali, itar illa hóraf speech ókkol fúni fúni, zeilla añárare añára perecanir mazé nitti utti halot bodolibo ne no bodolibo, biccác no lage de, eilla halotor mazé añára fori giyói de, héilla motafek ói giyói goi maiyafua. Ze maiyafuare bafe niki hoódde ki, "Ó fut, ó zerfua, ki gorí ki ai, tore za, añí ekkán tor perecani inottu tor nizor nize ki gorí dur ói faros fán, añí ekkán tore ciz dahái, ze ciz san niki añáttu tore daháile óite fare tui de asé bout inottu ekká uddár ói faribi Allah," héen hoiyére. Bafe ki goijjé, oular mazé zaiyére tinnúa sula dóraiyé, tinnúa sular mazé tinnúa deci bua gorai diyé, alaka. Deci tinnúar mazé oddok oddok faní diyé, gorom faní gotgorai fella, gorom faní diyé de. Gorom faní hínor mazé ki dibo de, yián só muntu zai. Kessú anda loiyé uggúa hoddar mazé, ar kessú ar uggúa hoddar mazé alu loiyé, ar kessú ar uggúa hoddar mazé kofi loiyé. Inore loi zai, zerfuare dhahaiyé, zerfuare dhahai baade de asé, zerfuaye gorom faní deci, ar in halot zetto deikké, zerfuaye hoódde ki, "Ki baba, in ki, in ki, añí de no buzír." "Ó, ki bordac gor, sobor gor, buzibar thaim aibo, buzibi, sobor gor." Gorom faní ze ottor mazé niki gotgora cúru goijjé, hé ottor mazé bafe zaiyére andagun ek decit dilo, alugun ek decit dilo, ze niki kofi hodún hala hala loi giyé, in ki gorí ar uggúa decir mazé cikka diyére dilo. Di baade ehóno zerfuaye hoódde ki, "Baba, ki hoi buzáito sódde, arekka buzásé na, añí no de buzír." Hoódde tui ki gorí bordac gor, ehón buzibar thaim aibo, buzi faribi. Eilla hoiyére bafe zerfuare buz diyé. Ze ottor mazé niki hín hízi giyé goi, hízi giyé goi ba, ze anda niki bar kúle accíl de, báñgile mottor norom betbetta, telteilla, birbijja, in sáhar nahar ói zaiboi, híba ki ói giyé goi, doro ói giyé goi. Anda doro ói giyé goi. Ze alu niki bar kúle tákite doro accíl, ate sibiyére thep forai no fare, ibare faní, gorom fanír mazé to diyé, iba siba maijjé mottor báñgi giyé goi, norom ói giyé goi, lulluicca ói giyé goi. Ze faní niki fut dola cúndor faní accíl, e fanír mazé kofi diyé mottor ki ói giyé goi? Hala ói giyé goi. Hala ói zai baade mogor hínottu ki óiye? Yián só. Faní ibare ki gorí háile matá hoñrani wagaira wagaira kessú perecani in tinottu zagói, uggúa e gorí añcani de asé, uggúa de asé ekkán giyaiye. In zettor mazé niki zerfuare dhaháiye, zerfuare hoódde, "Ó zi sa, añí gorom faní deci diyí de, tinnúa dhoilla, faní diyí de, beggúnor mazé dhoilla, mogor híine ki goijjé de yián sa. Uggúaye goijjé de noromore doro, ar uggúaye goijjé de dorore norom, ar uggúaye ki goijjé? Faníre foijjonto bodoli, rong bodoli félaiye. Híbare háile halaiyó óiye, cokol surot fedar ói giyé goi, mogor híbare háile gom lage, fanittún aró moza lage." Eilla hoiyére buzaiye. Hon halotor mazé hoilla ówa foribó de, tottú thaimor uore doro ówa foribó, thaimor uore norom ówa foribó, thaimor uore nizore nize bodoli no farodde óite gile, muúntu asé de ciz hín, hín faní ók, ya arekkán ók, situation ók, halot ók, dec ók, oinno ekkán kessú ók, híanoré bodolibar kucíc gora foribó, ze ottór mazé niki nizor nizore nize ekkán thík goríyore aníbolla soódde óito giyé. Ki hoiyé? Tin dhoilla cisore tin dhoilla mesal di deháiye. Noromore doro goijjé, dorore norom goijjé, baade faní hín, same faní, ek dhoilla faní, hínore bodoli deháiye. Tóile ze fore hoito saádde ki, nizore nize bodolibar kucíc gor, ek zagat doro bana foribó, arek zagat norom bana foribó, arek zagar mazé zodi no faros de óite gile, muúntu asé de cis hínore bodola foribó. Añárar zatittú no, hon halotor mazé. Añára bout dhoilla nizore nize yó bodoli saiyí, norom ói saiyí, doro yó ói saiyí, bout kisimor. Mogor ínor mazé añáráttu kissú, bout kissú homi ókkol asé fán lage añáttu. Hoilla, añára Rohingya zati hodúkkun así, hodúkkun manúic duniyair mazé. Héçe bútore ham goróiya hodúkkun, hozon asé? Zare sa dhoóñr uggúa elómdar, dhoóñr uggúa foicáwala, dhoóñr ekkán pozícon faiyé de manúic íba. Zaga híyot zaile manúic íbare zodi politiksor mazé Rohingya koumor hamolla aiyó na, lamó na, éilla zodi honó uggúa maincé hoódde óite gile, hoóde siyasot hoóde íba hosora, hoóde ham hín hosora, ar añárar koum hoóde bicí hoóde dhoilla bodhoilla hínor mazé ekki gorí kessú óile cekayot ókkol bicí fa. Thík asé. Yíanor mazé zodi hoór de óite gile, tuñí dehódde hosora. Hosora tuáñr dháke asé. Ze hosorar dháke zodi tuñí no zoódde óite gile, hosora hín zindigi bór híyot táki zaibói. Honódin tuñí hínore, híyantu ó hosora zagói híyan hoilé honó no zaibó. Hosorare zodi sáf bana foredde óite gile zaga híyanore, tuáñttu ki gora foribó? Hosora hínor dháke za foribó. Hosora hínor dháke zai, hínore sáf gorí, hínore loi sáf gorí felodde óite gile, felai dodde óite gile, tóile zaga híyan sáf óibo. Ar tóile hosora híyan hosora táki zaibó. Ehón ei añárar koumor maincé kissú hotún manúic asé de ér bútore goni goni fare de héilla hoggúa maincé ham gorédde óite gile. Honó uggúa maincé kessú no gorédde óite gile, híbattu goloti hoçé lot faiba tuñí. Negative comments ókkol, héilla goloti ókkol lot fa de ínore aró mumikká duñrai, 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 ínore bec goríyore manúicor dilor mazé noforot ókkol foóñsai dibálla kucíc goré de, éilla éilla ham ókkol ziín niki ó. Kissú maincé ham goré de héçe tuñí, for example, 100 ham goijjé dóro, 100 hamor mazé 20yan ham golot óit fare, 15wan ham golot óit fare, 30yan ham golot óit fare, mogor golot hínore zodi eggúa maincé híyanore félaiyore, híyanore dhoóñr goríbolla kucíc gorédde óite gile, ar kissú manúice ki gorí hínore WhatsAppot message faiba, ya YouTubeot, ya uikká uikká, hínore aró arekzonor hañsé di di, arekzonor hañsé di di, manúic areggúa zibáye niki ham hínore hosora thárer, manúic híbar hañsé aró tuñí foóñsai dodde ki no, hosora no, hosorar thal boni félaiyé, héilla thári manúic híbare dháke no aibálla. Tóile ham gorédde óite gile goloti tákibo, siyasot, politics, iín zodi saá foredde óite gile tuñí nize ki goijjó, zibáye niki negative comments ókkol ar negative de asé cis ókkolore arekzonor hañsé félaiyore, areggúa maincór hañsé yó noforoti antas ókkol félai di, areggúa manúic yó ham goittó aibító saádde, manúic híbar foijjonto tuñí duri gorí félodde yían. Tóile óite fare areggúa edde héçe bútore sóiyi manúic uggúa tákit fare, mogor tuñí ki goró? Híba areggúa maincór bonnai ókkol foóñsai, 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 híbar hanot tok foóñsai dite gile koum, ibáye hoto galali goríya, hoto dhoilla hóraf ókkol, comments ókkol goríya, añára tóile e zaga inor mazé zonnán cúndor no óibo bálla, nizor beizzoti óibo bálla, héen hoiyére areggúa manúic zodi aitó saádde óite gile yó mogor no óiye. Siyasot, e politics, e mamala iín hosora ódde óite gile asóli ham honnán, asóli ham óiye de moidanor ham. Yíanore yó hámica ziyán niki siyasoti politicsor ham asé, yían lagibó de fúañti fúañti arekkán moidanor ham, yían óiye de original ham, sóiyi ham, zorurotor ham, yían óiye de lagibó de ham, zeilla niki fottí uggúa gorédde, héilla ekkán ham, yíanore yó beci zorurot, yíanore yó kiyal don, diyan don, hosora hamot zai hoilé moidanot aiyó, ze hamor mazé niki proof gorí dahái faribá. Tuñí ki goijjó de, ki no goró de, ar ki goró de, yíanore moidanor ham óiye de yían. Aró añára musolman zati hísafe añárálla buli hoilla, yían óiye de ki ekkán Allaró ham, ziyánor zoriya moronor baade beci faida ókkol, beci hoilla hoilla faida ókkol, uggúa cóhidor dorojat zai faijjé de gile, manúic ibálla ki ki asé de yián moloi ulama ókkole hoódde, yiánoré zani, añára onora fúnir motabek. Añárar koum, añárar zati, añára ki gorí, añára hámica miskin, perecani, itattú sai, itattú sai, inlla, uinlla, uinlla, e halotoré. Nitti utti arekzonor uzu diyan di, kiyal di, keéngorí arekzonor hín faiyum de, arekzonottú, arekzonor loiyére keéngorí arekzonor héntu soliyére fonná fori faiyum de, arekzonor hín keéngorí racon faiyum de, hái faiyum de, yiánor sintar mazé hámica táki de etolla buli añárar brain wash ói giyé, fene giyé goi, ze zagar mazé niki bout zaga ókkolor mazé dahá za de añárar community r bútore haram, halal, honnán, honnán no, yiánoré honó ekkán forok no fore fán. Forok gorón, yián Islamor dormor mazé asé, musolmaniyotor mazé asé, hók hoó de híba arekzonor háiyot óite gile mori baade di za foribó, híyanor hók híyanoré, arekzonor hókoré honódin Allaye foijjonto maf no goríbo buli hoiyé, job tok zar hók asé, te maf no goré de óite gile. Te añárar bútore einlla hodún halot ókkol din bodin bec, bec, bec óiyore aizar goi. Zeto hoto beci óizar goi. Añára edúggun Rohingya zati así de iíne zodi ekkán ham gorí zai, hon hamman buli hoile, añárar bútore beci perecanir mazé asé de, beci tokolifot asé de, tuáñr góror dhake, tuáñr egenar bútore, tuáñr farar bútore, tuáñr hañsat, tuáñr sókor muntu, tuáñr dhake, einlla einlla manúic ókkol asé. Añárar bútore beci tokolifot, beci perecanit, beci sintat, beci mojburit asé de manúic ókkol. Ze manúic ókkolore niki añára onora beggúne miliyóre zodi saáiddo óite gile, fottí uggúa, gura fua ók, bura manúic ók, perecanit asé de manúic ók, manúic ibáre ek dinor mazé añára ekkán einlla ekkán ham gorí sai, fottí uggúa koumor bútore asé de, añárar zatir bútore asé de, foicawala ókkol, foicá fuain ókkol, nojuwan maiyafuain ókkol, morot fuain ókkol, za kessú asé, iín beggúne hon hamman, ze hammanor zoriye ar uggúa maincóre kúci di fari, cánti di fari, ar uggúa maincóre ekki gorí mukor mazé añci ani fari. Aijjar dinnan añáre eggúa uggúa maincé einlla ekkán kúci diye, añár dillar mazé kúci. Kiyólla añára beggún perecanit, perecanit táki táki. Te manúic uggúa mental problem ai zagói, demaki halot problem ai zagói. Manúic ibáttu adot boi zagói. Mogor añára, añárar koumore, añárar zatire, añárar uggúa miskinore, añárar uggúa perecanit asé de maincóre zodi ek dinor mazé uggúa gura fuare tuñí uggúa adá thiañ ola, adá thiañ ola, adá foicá ola uggúa mithai dóna. Mithai diyére gura fuar mukor mazé ek din uggúa añci ani sóna. Tuñí héilla ar ek din ar uggúa tikka di só. Nizore nize hoddúr cánti fo, nizore nize hoddúr kúci fo, ar uggúa maincóre aijjar dinnanot háñcaiyo de híyanor mazé tuáñre tuáñttu hoddúr ekkán kúci lage. Hétolla buli, diyan mira hotá hoi, diyan cúndor hotá hoi, diyan ador lage de hotá hoi, diyan ze manúic ókkole ham gorér, horos gorér, taráre support dahái, mumikká aró ham goróiya neeliyaiye fán, aró ham goróiya bariyaiye fán, din bodin ze koumor bútore einlla behalotot, einlla muckilot, einlla perecani, gór gór no, zon foti foti, ze koumolla aijja añára dorbedor. Afsus lage, añára zehóno decor mazé, oinno oinno dec ókkolor mazé añárar koum community guzara gorédde inor, Allah, Allah ye añárare hoñtte banaibó dec itta. Yián hoiyére nizore nize noforot lagi, duniyar mazé Allah kiyólla banaiyédde hén hoiyére. Tai tai arekkán ciz hoiyére nizore nize buz di fari, ó Allah ye añáre bordac gorí farim de hettór uggúa koumor bútore, sobordar banai, bútore añí bordac gorí zai farim de hettólla falla Allah ye añáre perecani in dedde, emtehan in gorédde, hén hoiyére buz di. Allar hókum accíl de hén hoiyére buz di. Mogor nizore nize Allaye kucíc goitto hoiye, bodolawa anibálla, nizor bútore, nizor farar bútore, nizor decor bútore, nizor koumor bútore, nizor halotore, nizore bodolibálla buli héilla Allaye hoiye de motabe. Añárattu zin niki arekzonor aib ókkolor ekkán kec borabor, añárar hotár mazé hoó de ki, ekkán kec borabor aib zodi faiye de óite gele, híyanore far fán, far mazé zedún zol asé, hédún fán no banai. Tuñí saile goloti ekkán, noforoti ekkán, ziyán mazé niki honó ekkán tuáñlla añálla ar uggúa añárar zatilla faida no óibo de sis yián. Ar zonor hañsé di zorurot tán ki asé? Allaye añárare, onorare, beggúnore hedayot gorí, añárar decor mazé añárare zai faribár ham goríbálla toufik ata formok. Amin.